Aphrangsi nanglitum aphan neli Clarkson Family Vlogs ahin pen nanglitum aphan suri suri kardom nangpajir-iklo, kardom. To pini neli thot ilitum Sonjit Timung akai alamo pen le arju ponlonang. Amethang si neliphan nangkachelo-iklo non abangke. Lasi neli kehirpon kechok kechokche kelele do-an ke nanglitum neliphan un-an pen ne diya ponpo pusi nanglitum aphan ning chethe-iklo. Lasi neli channel jongsi nanglitum akimi lang pulo tangte, humri dam pen nanglitum nang subscribe-ik tha, lapen like nangpipi tha, comment nangpi-ik tha, lapen jirpi jirpo aphan cheshare-ik tha. Lasi non abangke alamjir le arju ponlonang. Hoi ko, ne nangphan phone nang call tha pule, message nangchipi ta, nang ke a message theklonglok ta nang reply dundede. Ne nangphan nangchingking tung-ong pule phone nangcho call ta, nang ke phone ta nang receive dundede. Ne nangphan phone nang e-call ahut nang nang ka-receive dunde asonthot ne ning ke-oi ave. To, nang jongsi nang BF do pulo tangte nang chethan daksi kemeji. Lason nephan ne ning nangpa-oi arat nangnelo.